Namo Dasril Sutan Pangeran. Panggilan Sutan. Sutan Maya. Cita-cita dari dulu kah, sana? Ko cita-cita awak babeda se pado urang. Kalau urang kan juo banyak. Yo. Dokter, pilot, bagai-bagai lah. Dokter gigi lah, gai. Nan Sutan lah, cita-cita Sutan jak kecil lah. Lai kasampaian kini ndak? Lai murah cita-cita, ndak sampai nah. Aduh. Jadi urang dukun. Otoh banamo si Sinari, bagagaliam manam, bagagang tu deyen, anan dari pakan. Hai bagagaranti tantang yo Tuhan, Danau Bingkuang. Tarah gagak mande, jo wowo urang rantau, kagagak pintu tangi tu deyen bakaluakan. Karajo a kini, Das, Sutan? Piya karajo di layang. Manga tu? Di namo dia? Di Sarai Arun. Sarai Arun. Arun, Arun, Arun. Jam bara masuak karajo? Yo, masuak jam 7, absen jam 7. Pulang? Jam 7.30 karajo. Pulang? Pulang jam 1. Cubolah carito dari jam 7 tu, baa carito karajo lah. Yo, kalau, Yo, absen 7.30. Tibo ndak, tibo ndak nah jam 7 kurang nak. Tu absen. Absen ko, karajo, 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 cari karajo. Kopi. Kalau ko manga kok masin, di kakok masin. Ya, di kakok saya tahu. Indak. Bagai se karajo, banyak karajo, Pak. Tu. Kok masin rumpuk, gai. Kok panen sarai, gai. Gak mulai minik. Indak. Ilang lo. Tu dak absen, tu alah masuak karajo jam 7.30. Tu ujan hari. Ujan hari. Gak 5 minik karajo, atau 10 minik karajo, ujan hari tu. Tu. Taduih ni nah. Taduih tu. Taduih, tu ngopi kok manga, gai. Sampai jam bara taduih lah. Iyo. Aku lah taduih, masuak karajo baliak. Aku agak jam 10 atau 10.30, 10 lewat lah. Tu, makan. Makan. Makan, makan, Maya. Iyo nah, masuak pagi aja siko tu, dah saketek makan pagi sakali. Iyo, iyo, iyo. Jadi jam 10 makan. Jam 10 makan. Sampai jam bara? Tu ngopi inta lu. Tu ko agak-agak jam 11, tu masuak baliak. Tu, ya, azan lah tu, nanti inta lu tu, jam 1 pulang lai. Iyo. Absen lo. Lamak jo, ya? Sabtu, Minggu, libur. Tanggal merah, wak, aku dagang. Jadi, masuak barangkek dari siko jam 7? Dah, barangkek siko jam 6, 6 lewek lah. 6. Ya, kalamo lah, kalayang antara. Tu, di sinan tu 7.30 bi absen. Tu kakok-kakok masin santa lu. Yo, di kafe namo, kafe. Di kafe. Di kafe, kebun percobaan lain, kafe lain. Di 7.30, kakok-kakok masin santa ka depan. Nak mu kok kakok asal dapat dah. Warasin. Oh, warasin. Tu ujan tadi. Ndak, kok sadang karajo, yang barari ujan, yang karajo tu taduah lah. Taduah malakek jam 10, nak. Ndak deh, kalau jam 12, jam taduah wifi dah. Itu tu karajo atau ngarajo urang tu? Tapi awak karajo. Iyo, iyo, iyo. Nyo, cak tadi kalau profesional suanto. Jadi, barangkek dari rumah lah subuah jam 6, ya? Jam 6, jam 6 lewek, jam 6 lewek saparampek. Iyo, iyo, iyo. Tu, barangkek sakolah lai. Koi nasi. Bu, nan agak jam 7 absen, tu, ngah lapang karajo lai. Jadi, barangkek dari rumah ko tigo suok so kanya? Ndak, kalau kaja makan, makan, kalau lah ka siang lah mua. Dan ndak makan, Kopi sakali. Kopi sakali. Tu, ah. Baiklah. Ado urang manarimo karajo, yo? Iyolah, iyo. Tapi, cak tadi, yo, sekolah apo indak deh? Iyo. Dek, iyo mancari karajo tu jo, iyo modal aia saliru sajo. Saliru, yo. Nyo telepon yo kawan, "Lai bisa karajo tan?" "Di ma, Den?" "Sinan ah," cek nyo. "Lai bana tu?" "Iyo bana," cek nyo. "Kok lai kamari sanjo ko," cek nyo. Ado pai sanjo kin. Langsuang ka rumah, tangan kanan kan. Ko tangan kida, tangan kanannyo kan. Iyo. Tu aja. Buat cek nyo. Oh, lai bisa dah karajo dah, cek nyo. Karajo ado. Yo, cukuik se nyo, bisuak den aja udah mambawa spator gai, cek. Yo. Cek si Mas tu, eh. Spator. Spator tu untuak mambawa urang ka lapangan tu, namo ado gadang roda. Oh, eskavator. Eskavator untuak janjang jalan, ah. Anu, murah. Oi, anu. Tambang-tambang ameh tu. Ko tor-tor lakangnyo. Tor. Ko lah, tor lah. Eskavator. Eskavator. Eskavator kan itu nan baco tadi tu. Nyo untuak janjang jalan, anu. Oh. Eskalator, yo. Kalkulator. Kalkulator untuak pitih, nah. Tu. Ko karajo banyak nah, cek nyo. Mambarasihan jalan taman tu gai, cek nyo. Kok panen sarai gai, cek nyo. Bisuak, Mas, abang aja yang mambawa apo, cek nyo, mambawa apo? Mambawa eskavator tu, cek nyo. Minumlah kopi, cek tu. Ha, iyo. Bacakak raso kopi hulu, so. Cuk carok, so. Mano manang? Samo bagak. Nah, tu lah karajo nah. Pai pagi jo sanjo. Di Sabtu Minggu libur mah, yo? Sabtu Minggu libur. Tanggal merah ba kalau agak. Iyo, lamak karajo nak. Iyo. Anak sakolah se di Sabtu ni sakolah. Ka awak Sabtu Minggu libur. Kini Sabtu ni kah? Yo. Ha, libur awak. Canggih, yo? Kecek nah, kecek kok, nyo, nan abang-abang ko nah, nyo urang Jawa. Kecek kok bahaso Jawa yang ngecek dah nah, iyo kadang bahaso Jawa lah nyo dah nah. Tu baco nyo ngecek. Ko ni pandai, pandai bahaso awak, yo. Baco nyo ngecek. Ndak karajo dah, cek. Di ma karajo tu? Dah. Nyo an mangenal urang Jawa juo. Kawan nan di Ampang Kolo. Nyo nelpon. Nelpon nyo. Maaf, yo. Nyo tu nelpon. "Halo, Tan." "Halo, Mas." "Kamu mau karajo ndak?" cek. Tu. "Kerja apa, Mas?" "Oh, ka siko ajo lah dulu," cek. Nah, tu. "Beko awak anta," cek. Nah, tu. Nyo nak an mangkek api, iyo sangah. Ado nak karajo lah kan tu. Sutan nyo pai karajo, Mas. Beko telepon agak 10 minik lai. Tu den pulang, basuah kaki dah, tu nah, den dibuek siko, dah madok nai sawah, tu den nak nelpon liak kan. Tu nyo nelpon. "Tan, ado karajo." "Karajo apo, Mas?" "Di kafe lain." "Oh. Kamu bisa kerja?" "Oh, bisa, bisa," cek den. "Ya udah, aku tunggu nanti sore di Ampang Kualo," cek. Nah, tu den pai ka Ampang Kualo, bisuak tu, den pai ka rumah inyo, pai lo. Ka rumah Mas Ampang ko. Tu. "Kato kamu mau kerja?" "Iyo, Mas." "Itu ado karajo tu, urang manelpon." "Karajo apo, Mas?" "Karajo taman." Di tampek kebun percobaan lain. "Oh, iyo, iyo," den. Nah, langsuang antang kin. Abih parituang. Tu, nyo caliak, nyo training awak sapo long. Agak saminggu. Kuro jebol. Jebol. Jebol, "Oke, kerja kamu bagus." Iyo, iyo. Tembus, yo? Tembus. Tu mulai karajo. Mulai karajo. Mulai karajo hari Senin. Sasa tarimo gaji lai? Alun lai. Wah. Tu, nyo sabulan. Gua pokoknyo sabulan karajo, pokok dalam saminggu, saminggu bara 7 hari. Karajo Senin, Selasa, Rabu, Kamih, Jumaik, 5 hari. 8 hari seminggu. 5 hari karajo seminggu. 8 hari seminggu. Jadi sabulan karajo 20 hari, ya. Lamak, ya. Nah, tu. Jadi karajo 5 hari seminggu. Ah, iyo, 5 hari seminggu. Tu, asa pengalaman dapek salamo karajo kini ko? Oh, babagai. Bagainyo. Ado masin untuak malubang tanah ko namo. Lupo namo. Stamper, stamper. Ah, tu. Ado tu, ah. Ah, sudah tu buek masin a lai? Nyo eskavator dah masin ni. Tu, jamper tadi. Ah, tu masin parambah rumpuik. Itulah biaso tu. Tu, balengkong, balengkong tak? Ndak, ndak balengkong lah, masin parambah, masin tanaka, masin rancak. Oh, ndak balengkong lah. Ndak balengkong, ndak balengkong. Cingkeyuk. Cingkeyuk. Cingkeyuk tu. Ah, ni masin parambah tu. Masin parambah, masin palubang tanah, eskavator. Tu. Tu, kalau, beko bagai sa, beko sadang karajo nak, tu nyo panggia di ibu kepala, atau di pak kepala kan. "Sutan." "Yo, Pak." Contohnyo, manga, ya. Pokok adolah karajo lain, nyo panggia, contohnyo. Cuci piriang. Indak, eh. Indak manga. Pai mambali bensin. Oh, itu. Mambali bensin, pai mambali mato pisau. Ado urang jua mato pisau. Lai. Pokok babagai, kalau nasib karajo tu, nyo panggia, tu manuruik kan. Yo. Nah, tu. Awak karajo di urang lah. Namo awak ado, tapi ndak awak punyo nah. Yo, yo. Tu pagi tibo. "Pagi, Pak." Yo. "Pagi, Bu." Jadi, sabalum di siko ko, karajo siko ko di rantau lo? Mangaleh. Mangaleh rantau lo? Mangaleh, Mangaleh Pasar Malam. Pasar Malam? Oh. Pasar Malam. Pasar Malam. Ah, cubo lah carito lah, rantau tu. Padiah. Ah, padiah. Padiah. Ah, nyo nan padiah. Carito, eh. Cubo lah carito saketek, ah. Ah, nan berkesan carito ko. Jan kana-kana lai, padiah. Carito saketek bia nak tahu dunsanak sadonyo. Jadi, ma nan ka pai marantau, pikia kan, taraso padiahnyo kan. Padiah ni ma ni tayatuah, padiah ndak? Iyo. Cubo lah carito saketek. Ma tang padiah? Nan taguliang jo Honda, ado, ya. Ha, ha, itu di ma tampek tu? Nan ampinyo lantak ado oto, ado, ya. Ha, jadi, nan tajatuah Honda tu, baa carito tu? Tajatuah Honda tu baduo jo kakak den, Roza. Ha. Jadi? Ah, den mangaleh di, kalau tu lah mulai sanang sih nah. Ah, baru? Tu lah ngaleh di mall lah. Iyo, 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 iyo. Ah. Kok di mall tu harus steady ya, harus rapi. Setelan mantap harus ya. Mantap, harus steady, steady habis. Iyo, iyo. Iyo, jadi? Iyo, Mick Jagger kayak. Ah, iyo. Ah, den baduo Yuda kan. Ah. Jo Roza. Ah. Ari ujan. Ah. Di, Gan, pai mangaleh ayak, Gan. Iyo, cek. Ari ujan, kan? Di siko ari ujan, sinan ari ndak ujan, dek nyo. Iyo, iyo. Nah, di iko iyo, bungkuih nasi, kan? Ha. Di bungkuih nasi, masuak sutas. Iyo, iyo. Pakai sapatu lokak, pakai sarawa tentara, Ha. pakai baju tentara, Ha. abuak capak, ah. Yo, tentara nan tiok, ya? Yo, kok di rantau tu, kok sanga lah tu, agak takuik nan, agak sagar nan, ya. Jadi, nan nasi tadi, ya, samba? Samba gulai. Ha. Gulai daun paleman. Ha, tu. Ah, jo goreng badai, talua. Ha. Tadi barangkek lah, pai. Ado girimis, girimis, ah. Iyo. Lah pai, Za, kan? Adeknyo. Ah, Roza ambo Honda. Iyo, iyo. Tu, di balakang paham gaya, ya? Ah, entu iyo, awak iyo. Iyo monggoh balakang iko gaya, ah, iyo, iyo tentara gadang, eh. Iyo, iyo, serius, ya? Tentara pusat, eh, ndak ado galak, nah. Iyo, iyo, ndak ado galak, ya. Ah, tampang sanga. Iyo, iyo. Ah, ni, tibo di Slipi, awak sadiang iko-iko, kecek polisi tapi jalan, ah. Ha. Urang kan pagi-pagi kan macet, ah. Iyo, iyo. Urang bakarajo mah, jam karajo mah. Iyo, jam karajo sibuk, ya. Ah, sibuk, ah. Ah, urang banyak maambiak oto di halte Slipi tu nah. Iyo, iyo. Ah, awak bagaya, cuma nak gagah deh, den. Iyo. Tentara pusat lalu dia. Iyo, iyo, iyo. Nah, itu. Ah, iko balakang, ah. Antah bacaru ka lagak, ah. Roza tarimo pangana ko dah, ah. Aia taganang, ah. Iyo, iyo, iyo. Ah, nan tas di pangku, ah, tas gadang, ah, kan sangko ati urang, ah, tentara lalu pistol isi ge, peluru isi ge, ah. Iyo, iyo. Kiro antah tijak nan ali Roza, antah masuak lubang. Iyo, iyo. Tabaliak. Tabaliak, maempa ban, ah. Zzz. Ah, jadi? Manjajah ndak kini nah. Nan den lah tingga lakang, lah tabaliak. Nan tas campak. Iyo, campak ka muko. Nah, Roza maiko gaya dok kini nah, jo Honda dah. Iyo. Nah, tu tagak Roza liak. Nah, nan den lah campak lakang tu kan. Iyo. Maksud saya. Nah, Roza ko pandai. Dek ah lidah lah lari ka, dek ah lidah lah lari ka, cek kan. Iyo, iyo. Den paniang mancari tas nan tadi. Iyo, iyo. Tas nan tacampak. Oh, den kaja sakali. Den aja, den angkek, kalau lah malatuih gulai. Buek kuah ka tu. Den angkek lah baminyak, aia nan sungguah lah baminyak, dek minyak samba malatuih dah. Iyo, iyo. Nyo ariin Roza. Tentara jatuah, Roza. Lah seserak gulai, ah, buan tadi. Nasi ni seserak. Eh, malu urang dah ni, malu urang. Ilang setelan tadi sudah dah. Abih.